Timatha kukhala ndi nthawi yokuphunzira mawu. Timadziwa kuti mawu a Mulungu ali ndi chiyembekezo. Ndi chifukwa chake timakhala ndi nthawi yoyikika kuti tikhale nayo nthawi pakati pathu kuti tizitha kuphunzira mawu a Mulungu. Ndiye monga mujafotokozera kale, ndayima pano kuti tithandizaneko mukanthawi kochepa zamene mkhristu angakulire. Tidziwa chinthu kuti tidziwe kuti chinthuchi chili kukula, ndiye kuti chinthucho chilipo. Chinthucho chilipo. Kumakhala kuti chinthucho chilipo koma kulikwa kuti mwina sichioneka. Koma chimakhala choti chikutani kuti chikukula. Ndiye kukula kumene tifuna tikaphunzireko sizikusiyana kwenikweni kukula kwa kuthupi komanso ndi kukula kwa uzimu. Tidziwa anthu ena tili ndi luso losungira masiku mene munthu kapena kuti mwana wathu anabadwira. Chimene timangodziwako mwina ndi miyezi kapena kuti zaka basi. Koma masiku mene mwana wathuyi anakwanitsira pamene ali ndi moyo kufikira nthawi imene mwanayo Mulungu anayamba kupezeka kuti alipo, palibe munthu amene amadziwa masiku. Chifukwa mwana timadziwa amayamba kukula asanabadwe. Mwana amayamba kukula asanabadwe. Pamene wabadwa amangopitiriza kukula. Chimodzimodzi munthu amene amachedwa mkhristu amayamba kukula asanabadwe. Pamene wabadwa amangopitiriza kukula. Zimatheka bwanji izi? Mwana kuti abadwe, mayi wake ngakhale bambo wake sadziwa tsiku limene mwanayo anayamba kupezeka, koma Mulungu yekha amadziwa. Mwana uja pamene wapezeka wakhala m'mimba ya amayi, mochedwa amayi amanena kuti ayi ndithu munthu nese ndili bwino ya china chake chachitika. Koma tsiku limene chachitika chimenecho mayi ngakhale bambo sadziwa. Timayamba kuwerengera mochedwa. Chimodzimodzi munthu kuti akhale kuti wabadwa mu mzimu, tisakhulupire kuti amene aja atakabatiza lerowa abatizidwa onse chifukwa cha uthenga umene walandira pano yayi. Ena mwina uthenga adakaulandira kudambo ali ndi azawo. Ena mwina uthenga adakulandira kwina kwake, ndiye uthenga uja wakhala uli kukula mkati mwawo. Pamene uli kukula mkati mwawo wabala chipatso chakuti tsopano adinda kuti ine ndizoonadi ndili kuno ku dziko lapansi, koma ali ndi mphamvu zonse ndi Mulungu. Kuli bwino ndikhale ndi chisankho choti ndiyambe kumtumikira ndani kodi Mulungu. Ndi pamene tsopano leroli alembetsa ntchito imeneyi pamaso pa Mulungu mwakuvomereza pamaso la gulu limene tili panoli. Patabwera funso pakati pawo, mwina wina ali pamene wakhulupirira amene afuna abatizidwe, leroli angofuna kuti ayankhe pofunira uchita umboni za chimene iwowo anamvapo tsiku lake, kuti iwo tsopano avomereza afuna ayambe kuchita chimene Mulungu anawatuma kuti azichita. Mwachitsanzo tatiyeni tikaone pa Machitidwe 2 verse 14. Machitidwe chapter 2 verse ya 14 akwakotera. Koma Petro anayimirira pamodzi ndi khumi ndi mmodziwo nakweza mawu ake nanena kwa iwo nati, amuna inu Ayuda, ndinu nonse akukhala kwanu mu Yerusalemu, ichi chizindikire kwa inu ndipo cherani khulu mawu anga. Zikomo kwambiri. Musatseke pamenepo muwerenga pa verse 26. Ndiye kuti Petro ali ndi azake aja 11 anayimirira ndi kulankhula mawu. Amuna inu Ayuda ndi onse amene ali kwanu ku Yerusalemu, zindikirani ichi. Nkhani imene amafuna kuwauza kuti mumvere mawu yanga. Ndiye kuti mzimu utadza pakati pa ophunzira waja anali kumalankhula zinenero zotani kuti zosadziwika. Ndiye kuti tsopano koma chimene chimachitika pamene pajapo ndiye kuti Mulungu anali kulankhula mwamodzimodzi mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndiye tsopano kwa aja Ayuda anali nkumamva, ndiye kuti anayamba kudabwa, kodi zikutheka bwanji zimenezi? Yawo asadapite ku sukulu koma kulankhula koma kumamva za yawo zikuchitika bwanji zimenezi?
ndiye osadziwa chimene chili nkuchitika adambune kuti amenewa achita misala, yena kuti amenewa ndiye kuti aledzera. Ndiye tsano Petro ali kuyankha zimenezi, mumve mawu yanga kumusiku mutati mupitirize, ndiye akuyankha kuti anthu amenewa sikuti aledzera iyayi, ndiye kuti ali kuyankha chimene chachitikira anthu yawo. Tafika pa verse 26. Verse 26. Aha. Mwanji unakondwera mtima wanga ikwena sabalala lilime langa mutukangaso lisaka mchembekezo. Ndiye kuti nkhani imene inali pamene apo chitachitika ichi, ndiye kuti anthu ambiri anakondwera atalandira uthenga wabwino. Koma nkhani ili pamenepo ikufotokozera kuti choti mukadziwe amuna inu Aisraeli, ziwani kuti Mulungu wamuyesa Ambuye Yesu Khristu, wamuyesa Ambuye Khristu Yesu kuti akhale Mbuye ndi Mpulumutsi. Ndiye kuti yankho limene lili apa alikufotokozera mtundu wonse wa ana Aisraeli pamene sanali kumusindikira bwino Yesu Khristu kuti ni ndani. Ndiye kuti tsopano apa ali kutsindika kuti ndithu Mulungu wamuyesa Ambuye Khristu Yesu kuti ameneyi ndithu akhale njira ya chipulumutso ku dziko lonse lapansi. Ndiye tsopano tikafika ku Machitidwe 2 verse 37 ndi pamene timamva kuti tsopano anthu amenewa amene Petro anali kuwalalikira adalaswa mtima, ndipo adalaswa mtima ndiye kuti adafunsafunso, tichite chiyani amuna inu abale? Ndiye yankho lidane kuti ofunika iniyo mulape, ndipo mukalapa ndiye kuti ofunika mubatizidwe. Ndiye kuti tsopano tikaphunzira zakulapa, ndiye kuti zimene zimatanthauza kuti pamene munthu waphunzira mawu authenga wabwino zimachitikapo zinthu zingapo mkati mwake. Ndiye kuti amakhala ndi gawo lakuti amatsutsidwa pa machitidwe wake, pa ntchito zake, pa makhalidwe wake. Ndiye tsopano akafikira pakuti watsutsidwa mu mtima mwake, ndiye kuti yekha ndi Mulungu wake amayamba kufunsa kuti koso pamenepa ndingachite chiyani. Pamene wavomereza zolakwa zake akupemphera kuti ofunika alape, ndiye akatsindika mu mtima mwake kuti zimenezi sindidzachitanso. Ndiye mawu likupitirira kuti ngati iniyo mwalapa, mwasindikira cholapa chanu muzisiye zimenezozo, ndipo mukakhala ndi chisankho chakuti mwasiyadi, pafunika iniyo mubatizidwe. Ndiye tsopano munthu uja payekha amakhala ndi lingaliro kulingalira, ndi zoonadi ndimachita molakwa ineyo, koma mawu kundilamulira kuti ofunika ine ndibatizidwe pamene ndalapamo, ineyo ofunika ndichite zimenezo. Ndiye kuti akanguti wabatizidwa m'bale kapena kuti mlongo, zikutanthauza kuti tsopano wabadwa monga mwana muja amabadwira kuthupi. Ndiye kuti kamangokhala kamwana katabadwa kumene kuthupi, nthawi yayitali kamakhala chogona. Koma palibe tsiku limene mayi kapena bambo anganene kuti lero kamwana kakatani lero kakulapo lero. Nanga zimachitika zimenezi, timangozindikira kuti mwana uja ali kusintha machitidwe wake. Koma osanena kuti lero kamwana kakatani kuti lero kasintha kakulapo, sizitheka zimenezo yayi. Kutanthauza kuti kukula kwa mwana ndiye kuti timangozindikira kuti mwana uja mwina kayasana ali kumakhala tsonga wayamba kukhala chani kuti kukhala tsonga. Mwina kamakula ndithu mwina timaona kuti mwana uja wayamba kumamwa phala, timadziwa mmene mwana amakhale kuti kamwana kakali kutani kuti kali kukula kufikira poti amadya sima. Ndi chimodzimodzi kukula muzimu abale ndi alongo. Pamene munthu akhulupirira uthenga wabwino nasankha chisankho chawo ndifuna ine ndibatizidwe, akabatizidwa tsopano chimene chimakhala kwa munthu ujayo nkuti amakhala ndi gawo lophunzira mawu. Ndiye kuti akamaphunzira mawu nchimene chimampanga mwana uja kuti azikhala otazirani kuti azikula, kapena kuti chimene chimampanga mkhristu uja kuti azikhala otani kuti azikula. Chifukwa tsopano pamene munthu uja asankha chisankho chakuti akabatizidwe nabatizidwa, nthawi imene wanguti wachoka m'madzimu uja wabatizidwa, nthawi yomweyo amakhala woti wasintha dzina, amayamba kutchedwa mkhristu. Amayamba kutchedwa mkhristu chifukwa chiyani? Wakwatiwa ndi Khristu. Ndiye tsopano monga wokwatiwa amakhala omvera mwamuna wake. Ndiye kuti pamene wabatizidwa mkhristu naliyese amakhala pansi pa ulamuliro wa ndani kodi? Wa Khristu. Ndiye akakhala pansi pa ulamuliro wa Khristu ndi chifukwa chake amatchedwa ndani kodi? Amatchedwa mkhristu. Ndiye pokhala dzina lindi labwino abale ndi alongo, ngakhale ena amene asanabadwe mwa Khristu amatchedwanso ndani kodi? Akhristu. Chifukwa cha kusadziwa njira imene munthu amasandukira kukhala mkhristu, zimene tsopano anthu ena akuyitanira dzinali koma kuluka kuti asanatani kodi? Asanabatizidwe. Ndiye kukula kwa mkhristu tingamuzindikire bwanji
kuti mwanayi kapena kuti mkhristu ali kukula. Mwana timamzindikira kuti ali kukula ngati sanali kukhala tsonga, ngati sanali kumwa phala ali kumwa, ngati akamwa maphala nkumangolirabe kumwa phala nkumangolirabe timadziwa kuti tesera ni mwina kaphala kamulimbikitseko ndithu, ndiye kuti amayi amasintha phala limene amamwetsa mwana uja. Ndiye kuti amamumwetsa nkuona kuti vuta kuja wasiya, ndiye kuti akamamwa mphala ija amaona kuti mwana uja soambira kuvutabe ndithu, ndiye amane kuti atayamba ndikasima kaphalaphala kufikira poti mpakana munthu uja ndikukula kumadya sima, kumadya nyama, kumaphwanya mafupa kufika kuti wafika pa munthu. Ndi chimodzimodzi moyo wa Chikhristu. Aliyense amene amabadwa masiku okwanira amakhala munthu wamphamvu kwambiri. Mwana akabadwa masiku yosakwanira amakhala mwana okayikitsa ngati akule. Zikutanthauza chiyani? Zili kutanthauza kuti aliyense amene amabatizidwa kufikira poti wakhulupirira, walapa, kuvomereza ndikulola kuti tsopano akabatizidwe kumakhala ngati kuti mwana wobadwa masiku yotani kodi yokwanira. Koma munthu amene wangokhulupirira nkujewera ulapa nkukangobatizidwa ndiye kuti wabadwa masiku osatani kodi uyu yosakwana. Chimene chimachitika makhalidwe wake ndi makulidwe wake amasiyana ndi mene mkhristu ayenera kukulira. Chifukwa chakuti ntchito zimene iye anali kuchita kumbuyoku ndiye kuti amakhala kuti ali kupitira kumachita zomwezo. Ndiye tingamudziwe bwanji kuti mkhristu amene ali kukula? Mateyu 7 verse 21. Chapter 7 mu verse yake ya 21. Pamene pakwamba motere siyense womwena kwaine ambuye atole mu ufumu wakumwamba, koma wokuchitayo chifundo cha Atate wanga wakumwamba. Tieni Ambiri adzati kwa ine tsikulo, Ambuye, kodi sinanenera mawu m'dzina lanu, ndi m'dzina lanunso kutulutsa mizimu yonyansa, tieni kuchita m'dzina lanunso za mphamvu zambiri? Ndipo pamenepo ndidzawafuwula iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse, chokani kwa ine inu anthu akwira kuseruzika. zikomo kwambiri. Pamene tili mu mpingo wake wa Khristu tonse ndife amwayi. Chifukwa tili mu mpingo wa chipulumutso. Tinalowa mu mpingo wa chipulumutso. Anthu ambiri akutchedwa kuti ali pa mpingo koma sali mu mpingo wachani kodi wa chipulumutso. Tingadziwe bwanji kuti awa ali mu mpingo wosati wa chipulumutso? Ndiye kuti amalola aliyense kuti akhale mu mpingo umenewo ngakhale atamachitako zina zosiyana ndi malemba, si vuto kwenikweni yayi. Amachedwabe mkhristu. Ngakhale akhale mu mpingo umenewo ubatizo wake wosiyana ndi baibuloyi, basi amachedwabe mkhristu. Zimene zili zosiyana ndi malemba. Koma chiyembekezo chawo pamene ali kumeneko sichikhala chabwino yayi. Monga tawerengera apa akuti siyense amene akanena Ambuye amene akalowa mu ufumu wakumwamba, koma yekhayo wakuchita chifuniro cha ndani kodi? Cha Mulungu. Ndiye tsopano kodi munthu angachite bwanji chifuniro chake cha Mulungu? Ndiye kuti pafunika mkhristu wina aliyense amene cholinga chake ndi moyo osatha, choyambirira kwenikweni kuti amene akhale okondweretsa Mulungu nthawi zonse. Ndiye kuti afunika azilimbikira kuwerenga Bible. Komanso chimene akuwerengacho azidziwa chimene chili kutanthauza, zili kutanthauza chiyani pa moyo wanga. Ndiye kuti tsopano akamawerenga Bible ndi kumalimvetsa bwino mmene Bible likunenera, ndiye kuti ndi okhawo amene Bible likunena pamene pakuti siyense amene akati Ambuye amene akalowa mu ufumu wakumwamba, koma yekhayo wakuchita chifuniro chake cha Mulungu. Ambiri tili mu mpingo wa Khristu koma mwina kuti tichite zimene malemba ali kutilamulira tidaleka kalekale, koma tikuchedwa Khristu. Tikukhalabe ndithu mmene momo chifukwa chakuti mwina abale ndi alongo ena sakutidziwa mmene ife tikuchitira. Koma dziwani ichi kuti Mulungu zomene inu mumachita ali kutani kodi? Ali kudziwa. Komanso dziwani kuti chiyembekezero chanu si chabwino pamaso pa ndani kodi? Pamaso pa Mulungu. Koma kuti yekhayo amene akhala akuchita chifuniro chake cha Mulungu ndi okhawo amene akuyembekezera moyo osatha ku dziko lapansi. Akuti mu nthawi yomweyo
azikanena kuti Ambuye ifeyo tinali kumachita zamphamvu m'dzina lanu, komanso ifeyo tinali kumathandiza osauka ku dziko lapansi. Koma zili bwanji nanga pakuti mukuti ifeyo tilibe chiyembekezo cha moyo osatha? Akuti adzawafukulira, chichewa chizake adzawakumbutsa. Ine tinakuwuzani chitsanzo chanu chinali Yesu Khristu. Yesu Khristu mwana wanga osachimwa, koma anapita ku Yorodani kuti akabatizidwe, ndi cholinga chakuti aliyense amene akhulupirira iyeyo akachite monga Yesu Khristu anachita. Simunadziwa inu kuti Yesu Khristu anabatizidwa ku madzi ambiri? Yekha munthu azikayankha kuti ayi ndithu ndimadziwa. Kapena kodi simudamvepo amene simudawerengepo? Ayi ndawerengapo. Ndakuti azikawauza tsono pita nuko kumene kuli kulira ndi kukutamana. Chifukwa chiyani? Akuchita kusaweruzika. Kuchita kusaweruzika, aliyense amene amadziwa kuti ineyo machidwe woyenera kuchita ine ngati mkhristu afunika akhale yawo, limenelo ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Tingamudziwe bwanji kuti mkhristu amene ali kukula? Tingamuzindikire chifukwa cha ntchito zimene mkhristu amene ali kuchita, chifukwa cha makhalidwe amene mkhristu amene ali kuchita. Yolemekeza chani kodi? Yolemekeza Mulungu. M'bale wanga madzulo amafotokoza chichewa china chake cha phunzo. Akhristu ambiri timachita phunzo, timalaula pamaso pa Mulungu, koma mosadziwa kuti tikulaula bwanji. Chifukwa cha kumva ndi kudziwa chifuniro chake cha Mulungu motilamulira ifeyo kuti tichite, koma ifeyo timakana kuti ayi ineyo zimenezo ayi. Ineyo koma ndifuna mchitidwe wakuti. Ganizo limene munthu aliyense amaganiza mwa yekha, kumvera zimene mwina thupi lake likumulamulira, kumvera zimene mwina moyo wake uli kumulamulira, kuchotsa kuti amvere Mulungu. Ndi amakhala otanganidwa ndi kumvera kapena kuti kutsalira zimene thupi likumulamulira, zimene moyo wake uli kumulamulira. Ndi kukhala wochita kwambiri koma kusiya machidwe andani kodi? Machidwe a Mulungu. Machidwe amenewa ndi phunzo pamaso pa Mulungu, chipongwe pamaso pa Mulungu. Abale ndi alongo, munaphunzira bwanji Baibololi kuti niyo mukhale mkhristu? Mwachitsanzo tatiyeni tione pa Mateyu 22 verse 23. Mateyu chapter 22 verse 23 awampa modeli. Siku lomwelo anadza kwa Saduki amene amanena kuti palibe kuuka kwa akufa, namufunsa iye nanena, Mphunzitsi, Mose anati ngati munthu akafa wopanda mwana, mpake adzapalira mkazi wake nadzamutsira m'bale wake mbewu. Tsono panali ndife abale asanu ndi awiri, ndipo woyamba anakwatira namwalira wopanda mbewu, nasiya mpake mkazi wake, chimodzimodzi wachiwiri ndi wachitatu kufikira wachisanu ndi chiwiri, ndipo pomarizira anamwaliranso mkaziyo. Chifukwa chake kuola kwa akufa, iye adzakhala mkazi wayani mwa asanu ndi awiriwa? Tiyeni. Pakuti onse anakhala naye, koma Yesu anayankha nanena kwa iwo, mungolakwa osadziwa malemba kapena mphamvu za Mulungu. Zikomo kwambiri. Chimene tifuna tionepo fundo pamenepo ndi kudziwa malemba kapena mphamvu ya Mulungu. Kudziwa malemba komanso mphamvu ya ndani kodi? Mphamvu ya Mulungu. Ndiye fundo zimene tifuna tigwire pamenepo. Tamba kuti Asaduki muchikhulupiriro chawo sanali kuvomereza zakuti kuuka kulipo, amatsutsa kwenikweni. Ndetse pano anafika kwa Yesu Khristu kumufunsa momuyesa, iniyo mukamba zakuuka kuti chiukiliro chilipo? Ifeyo mnyumba mwathu tilipo amuna asanu ndi awiri. Ndiye wamkulu woyamba kubadwa mnyumbamo anakwatira mkazi. Ndiye mwaulamuliro umene Mose anafotokozera kuti ngati munthu akwatira mkazi namwalira osambalira mwana mkazi uja, ndiye kuti amalola m'bale wake alowe mnyumbamo kufikira pokhapokha amtani kodi ambalire mbewu m'bale wakeyo. Ndiye akuti kuti woyamba anamwalira opanda mwana, kufikira pa amuna asanu ndi awiri waja onsewo anafa opanda mwana. Ndiye tsate niyo murusa zakuti kuuka kulipo, chiukiliro chilipo.
Tatiuzani chabwino kunafikira sopo kuti mkazi anafa. Kodi nthawi yakuukayo mkazi amene adzakhala mkazi wa ndani? Pakuti aliyense mwamuna amene wasanabalireko mbewu. Yesu Khristu ali kuyankha kuti pamene ndikuwuzanize kuuka khulupirirani kuti kuuka kulipo. Koma maganizo anuwa mungola kwa chabe chifukwa chosadziwa chani kodi? Chosadziwa malemba. Komanso chifukwa chakusadziwa mphamvu ya Mulungu. Ndili nacho abale ndi alongo ndithu ambiri amene sadziwa malembo, ambiri amene sadziwa mphamvu ya Mulungu ndi amene amachulukira kumachimo osiyanasiyana. Zili bwanji mwina timatha kuopa apongozi kumene, mwina timatha kulemekeza mfumu kumene amudzi mwathu, komatu kuwalemekeza ndi moyo wathu wonse, kuwalemekeza ndi nzeru zathu zonse, chifukwa chakuti afumu timaonana nawo machani kodi maso ndi maso. Koma chifukwa chakuti Mulungu sitimuona, ndi chifukwa chake timaona ngati zinthu zopanda pake. Zimenezi zimachitika chifukwa chosadziwa malembo. Kudakhala kuti munthu aliyense amene amawerenga Baibulo ndikumalimvetsa bwino, ndikuwamvetsa bwino malembo, ndikudziwa bwino mphamvu ya Mulungu, anthu sadamachima kuno ku dziko lapansi. Komanso ku dziko lapansi kudakhala mpingo ngati kodi mpingo umodzi. Koma chifukwa chakuti sadziwa mphamvu ya Mulungu ndi chifukwa chake akudzitama kumene aliliko, akuti ifenso ndi mpingo umenewo. Mwina kumanyoza kumati kampingo kachani, mpingo Yesu chani, ina inyandani. Chifukwa chakusadziwa mphamvu ya Mulungu ndi chifukwa chake amachita zimenezi. Ndiye abale ndi alongo, gawo lakuti mkhristu akhale mkhristu wachitsanzo, mkhristu wachiyembekezo chabwino, akhale mkhristu paliponse pamene wakhala, aziganiziro ndichite chiyani kuti ineyo ndizikhala mkondweretsa Mulungu nthawi zonse. Yankho lake ndikumawerenga Baibulo nthawi zambiri. Ndiye kuti ukamawerenga Baibulo nthawi zambiri zidzakupanga kuti iweyo tsopano pa chikhristu chako udzayambe kuonetsa zipatso. Chizindikiritso chakuti iweyo ndiwe mkhristu chidzamba kuoneka ku dziko lapansi. Koma chimene chikuvuta abale ndi alongo kuti mpingo wa Khristu uzisowa ku dziko lapansi, kapena kuti mpingo wa Khristu anthu azitsutsa kuti uliko. China mmachidwe athu aife amene tikutchedwa Khristu. Ndi machidwe aife amene tikutchedwa Khristu. Timachita khama kubwera kuno kumsonkhano, timapereka makutu bwino, kumamva bwino uthenga wabwino, koma kuti tikachite zimene tamva kuno zikwathu sitichitayi. Timakampiriza mola kwa mmene kwathu timachitira. Ndiye kumene kuja kuti mpingo wa Khristu ukadziwike mwa ifeyo umasowa. Chifukwa chakuti machidwe wathu sitisiyana nawo amene ajali kwathu kuja. Ndiye amadzifunsa paokha, ine ndimapemphera ndimapitako, yawo akuti amapemphera ku mpingo wa Yesu. Nanga bwanji tikufanana na machidwe wathu? Chinga ndipange ndi chiyani kuti ndiwalondole amene wawo? Ngakhale ntamangopita komwe ndilipo. Abale ndi alongo, tiyeni tikasamale pamene tili mu mpingo wake wa Khristu. Tatiyeni tione pa Roma 2:21. Ambiri ali mu mpingo wa Khristu koma sakudziwa mphamvu ya Mulungu, sakudziwa malembo. 21 awamba mote ndiwe tsono wokuphunzitsa wina kuti ulibe kudziphunzitsa mwini. Iwe wakumalikira kuti munthu asabe, kuti ulivuka mwini wekha. Iwe wakunena kuti munthu asachite chigololo, kuti umachite chigololo mwini wekha. Iwe wakunena nawo mafano, umafuka za mkachisi kodi. Zikoma kwambiri. Akhristu ambiri tilipo amene mwina tikati timire monga ndayimire panomu, anthu nkumamvetsanso kuti munthu akulankhula. Koma tsopano vuto ndilakuti chimene ndikulankhulacho ine sinifuna ndiyambe ndine kuchita chili kodi chimenecho. Zikufanafana ndi munthu amene amatha kulima munda ndikupyalamo mbewu zija ndikumera, yemwe ujaso nkumazula. Angati uchedwe munthu wamoyo ameneyi wabzala mtedza kapena soya, ndiye kuti soya uja wamera, ndiye kuti yemwe uja soya uja wamera, basi amaiteni tipite kumunda uja nkumakazula soya uja, akamutcha munthu wabwino wanzeru. Koma wena ngakhale munda osi wawo athamanga kwamugwira kuti umenewa ndiye kuti atani kodi achita misala, ndiye angaononge. Atupezeka ndithu ena ukagwira ngakhale munda wawo ukaletsa kuti asiyani kodi zakhala bwanji. Ndiye akagwira ncholinga chone kuti amenewa murusu yenda chani kodi siyenda bwino, angaononge mbewuzi. Koma munthu adadzibzalira yekha. Ndi chimodzimodzi abale ndi alongo. Ambiri tili mu mpingo wa Khristu koma machimo tisanasiye
timalalikira kuti mpingo ndi wa Khristu, timalalikira kuti kuba ndi tchimo, timalalikira kuti chigololo ndi tchimo, koma chigololo sanaleke. Ndiye tsopano njira imeneyi imatipanga ndi kutionetsera kuti ifeyo sitili akuluakulu m'misinkhu mujani kodi mu Chikhristu chathu, ndife wana kapena kuti kulibe. Zikufanana ndi munthu woti kulibe amene kuti asanambe kuoneka, chifukwa kadakhaone kuti iweyo ndiwe Mkhristu amene udalandira uthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu, unadzipanga wekha kuti ine ufunika ndikabatizidwe chifukwa cha mawu, ndiye kuti iweyo zimenezo simpeza nuchita yani. Ukati chigololo ndi tchimo, ndiye kuti iweyo choyamba umayamba kutsatira zimene iweyo uli kulankhulazo. Ndiye mpingo wa Khristu uli kusowa ku dziko lapansi, abale ndi alongo, chifukwa cha ifeyo. Pa Tito 3:8 nkhani ili pamenepa ndiye kuti ili kuyimira tonse ife tikutchedwa Khristu. Pamenepo pali mawu kuti ofunika mawu awa ndi abwino kapena kuti okhulupirika. Tawerenga mbale wanga 3:8. Okhulupirika mawuwa ndipo saizi ndifuna kuti ulimbitse mawu kuliwa kukhulupirira Mulungu asamalire akhalebe atsogolera ntchito zabwino. Zikomo kwambiri. Ndiye kuti tsopano pamene ndili kulankhula izi abale ndi alongo, cholinga chake nchakuti aliyense amene ali kumvetsa bwino ndiye kuti azitsatire, komanso m'moyo mwake zizionetsa kuti iyeyo akhale munthu wosinthika. Asinthika bwanji? Ndiye kuti kulimbitsa mawu zili kutanthauza kuti pamene ife tili kumva kuno ngati atsogoleri, tikapita kwathu kuja tikazindikira kuti mwina ndi mwina sinali kumachita bwino, ndiye kuti tikatenge zimene taphunzira kunozi tikathe kuphunzitsa mpingo. Ndiye kuti pamene tizikaphunzitsa mpingo umonga mwa malemba, ndiye kuti tikuulimbikitsa mpingo ujawo kuti nthawi zonse uzikhala machidwe a mawu, uzikhala mu mphamvu ya mawu. Ndiye kulimbitsa mawu zili kutanthauza kuti kuwalalikira mawuwa, kuwaphunzitsa mawuwa monga mawuwa alili. Ndiye tsopano iweyo ukaphunzitsa mawuwa monga mmene mawuwa alili, ndiye kuti yamba ndiweyo kuchita monga mmene uli kuphunzitsiramo. Ndiye kuti anthu aja amakumva choyamba kuona mmene iweyo uli kuchitira. Kachiwiri ndiye kuti amakumva iweyo pamene iweyo uli kulankhula. Ndiye kuti amayesa machidwe ako ndi zimene uli kulankhula. Akaona kuti zikufanana, ndiye kuti wajawo mwa machidwe ako umalimbikitsa anthu aja kuti akhale mchani kodi m'machidwe a mawu. Ndiye kuti tsopano anthu aja amatha kukula mchizindikiritso, mchidziwitso cha uthenga wabwino. Ndiye kuti tsopano pamene feyo sitikatha kukula mchizindikiritso kapena kuti mu malembo, sitingathe kukhala Khristu amphamvu, sitingathe kukhala Khristu akuluakulu mchidziwitso, tingokhala monga tili mu basi makanda. Alipo ndithu azibambo ena ngakhale azimayi ena. Mwana mwina wa zaka 10 kumasiyanitsa, kumaona ngati wamkulu wa zaka 10 machidwe wawo. Zimenezo inuyo abale ndi alongo ndinu mboni. Mwana wa zaka 10 mwina amayi a zaka 30 kuti machidwe wawo mwana wa zaka 10 mwana iso madabwa kodi awa zikuchitika bwanjisi. Aliko anthu amenewa ambiri ku dziko lapansi. Chifukwa chiyani? Ndiye kuti mu mtima mwawo iwowo ndiye kuti anangotsekeka kuti chabwino cha Mulunguchi, chaulere cha Mulungu chimene anapereka ku dziko lapansi ndiye kuti kwawo chimangopitirira. Sayamba nkuva kokomwe cha iwowo chimangopitirira. Iwo amangotsatira zimene moyo wawo, zimene mtima wawo, zimene thupi lawo likutani kodi lili nkufuna. Iwo anangosankha kuchita ntchito zili kodi ntchito zimenezonso. Koma zomvetsa chisoni anthu oterewanso akupezeka mujani kodi akupezeka mu mpingo. Zimenezi abale ndi alongo ndi madabwaso kwa ife atsogoleri amene tili mu mpingo wa Khristu. Tikafuna kumvera mawu timamvera mosankha. Tikaona kuti china chake chikutitsutsa timangolola chimene chosachimvera. Koma kungosankha kulalikira kuti mpingo wandani kodi mpingo wa Yesu. Koma kuliko kuti pali china chake chimene ifeyo tinalamulidwa ndithu ndi buku lopatulikali amene ali mawu a Mulungu. Kuti pokhale ifeyo ndife mpingo wa Khristu, tili ndi ntchito yoti tichite, tili ndi udindo woti ife tichite ngati Khristu tonse pamodzi. Koma tonse pamodzi tidasankha kukana kuti azimenezo ayi. Bonene ngokhala Mkhristu wa mpingo wa Ambuye. Njira imeneyi ndi imene ipangitsanso kuti mpingo wa Khristu uzikhala urani kodi wakhandabe mpaka pano. Chifukwa tikamakamba zakukula kwa Mkhristu, ndiye kuti tikukambanso zakukula kwa chani kodi kwa mpingo wa Khristu ku dziko lapansi. Kuti mpingo wa Khristu ku dziko lapansi ukhale waukulu, sindiye kuti nchifukwa chakuti pa mpingo pamene timasonkhana pali anthu 200
kapena kuti pali anthu 300 ndeti mane kuti kwaphala zimpingo kudakula sizimenezo yayi. Zikufanafana ndi munthu amene ali kudwala nkumatupa timane kuti kodi akunenepa ayi. Kutupa ndi kunenepa zinthu ziwiri zotani kodi zosiyana. Ndiye tsopano ngati pa mpingo paja pali anthu 300 koma ndi anthu oti ndi makanda kumalemba umene ujaso mpingo waukulu ayi ndi mpingo waung'ono. Koma ngati pali anthu 15 kapena 20 nakhala anthu achidziwitso monga mamalembo umenewo ndiye mpingo chani kodi waukulu. Ndiye tsopano ife abale ndi alongo ambiri timadziwa kuti mpingo wawo ndi waukulu pamene mwina pa dziko pamasonkhana napo 1000 ndiye timati mpingo wachani kodi waukulu. Ansala simeneyo yayi. Koma pamene ngakhale pali anthu ochepa koma amene amatha kudziwa chimene akuchita monga mwa malemba umenewo ndi mpingo waukulu. Mwachitsanzo tatiyeni tione pa 1 Korinto 9 inu ndinu mboni ndithu kuti pali zambiri zimene zinalembedwa zimene zinayikika kutsogolo kwa ife ngati Khristu kuti tichite kuti tilani kodi tilimbitse mawu. Zimenezo Mulungu anazipereka kwa ife ngati Khristu kuti tilimbitse mawuwa mwa njira zosiyanasiyana ife ngati Khristu. 1 Korinto 9 tambirani pa verse 1. 1 Korinto chapter 9 verse yake yamba pamoja. Kodi sindine mfumu? Kodi sindine mtumwi? Kodi sindinaona Yesu ambuye wathu? Kodi simuli ino ntchito yanga mwa Ambuye? Ngati sindili mtumwi kwa ena komatu ndili kwa inu. Pakuti chizindikiro cha ulumi wanga ndinu mwa Ambuye. Ya Paulo pamenepo ali kufotokozera nkhani ili pamenepo Paulo akudziulula kuti iyeyo ndi mtumwi wa Khristu. Komanso chimene afuna kutulutsa pamenepo ali kunena kuti inuyo ndinu ntchito ya ndani kodi ya ine? Kodi simudziwa kuti ine ndine mtumwi? Kodi simudziwa kuti ine Yesu Khristu ndinamuona? Koma chikhulupiriro changa ndili nacho kuti ngati ena sadziwa kuti ine ndine mtumwi koma inuyo chikhulupiriro muli nacho kuti ine ndine mtumwi. Ndipo ndili ndi umboni kuti ineyo kuti ndikhale mtumwi ntchito yoyamba ndi ndani kodi ndinuyo. Akutanthauza chiyani pamenepo? Paulo ngati mtumwi amene anali kumalalikira uthenga wabwino ndiye kuti anayamba kulalikira uthenga wabwino pamene anali kudziwika ndi ntchito zoyipa zija anali kumaononga mpingo kumazunza mpingo. Pamene adasinthika tsopano Paulo kulandira uthenga wabwino mavumbulutso ochokera mwa Khristu Yesu, anthu aja tsopano adayamba kuchita mantha kuti amufupikire ndani kodi Paulo. Akuti ibodza amene afuna ayantinyengerera afuna atipheso monga muja amachitira. Koma pang'ono ndi pang'ono Paulo pomachita zimene anali kumalankhula anthu aja anabwera pafupi nkumakhulupirira zimene ali kutani kodi ali kunena. Ambiri anayamba kubatizidwa kudzera mu uthenga wabwino umene Paulo anatani kodi kumalalikira. Ndiye tsopano iye ujayo amaloza anthu amene analandira uthenga wabwino wa Ambuye athu Khristu kuchokera mwa ndani kodi mwa iyeyo. Ndife amanena kuti koma ine nekha zipatso chizindikitso chakuti ine ndine mtumwi choyamba ni ndani kodi ndinuyo. Tatiyeni chodzikanira changa chakwa iwo amene andifunsa ine ndichi: kodi tilibe ulamuliro wakudya ndi kumwa? Kodi tilibe ulamuliro wakuyendayenda naye mkazi? Ndiye m'bale monga atumwi ena ndi abale a Ambuye ndi Kefa. Kapena kodi ife tokha Barnabasi ine Barnabasi ndine tilibe ulamuliro wakusagwira ntchito? Tilibe ulamuliro wakusagwira ntchito? nkhani ili pamenepo ndiye kuti Paulo tsopano ali kufotokozera kodi tilibe ulamuliro wakudya ndi kumwa? Kodi tilibe ulamuliro wakuyenda naye mkazi monga ena? Chimene ali kukamba apa Paulo tsopano iyeyo ngati mtumwi ali kufotokozera kuti anthu ambiri amene ali mu mpingo wa Khristu sadziwa udindo wawo. Anthu ambiri amadziwa udindo wawo koma chifukwa cha zimene moyo wawo unasankha safuna kuchita chimene iwowo Mulungu anawauza kuti achite. Ndiye tsopano ali kuwauza kuti ifeyo ndifoyenera ndithu kudya komanso ngakhale kutani kodi kumwa. Koma chimene ali kutanthauza Paulo apa ndiye kuti iyeyo anasankhidwa kukhala mtumwi kuti akalalikire uthenga wabwino. Ndiye tsopano iyeyo akufotokozera kuti ntchito imene Mulungu anawapatsa ndi kuti alalikire uthenga wabwino.
tikafika kwa Galatiya 6 verse 6 ali kunena kuti ophunzira ayenera kuchereza orani kodi omphunzitsayo. Ndiye kuti nkhani imene akunena Paulo apa akunena kuti aliyense amene ali kuphunzira mawu kuchokera kwa atumwi ndiye kuti anali ndi mphamvu yakuwapatsa zosowa zawo ngati atumwi, kuti iwo asamatanganidwe zochitachita zakuthupi, koma iwo azitanganidwa ndi kulalikira uthenga wabwino. Ndi zimene ali kunena. Kodi ncholetsa chimenechi? Ndiye tsopano kukula kwa mkhristu kapena kuti kukula kwa mpingo ndi kumene kumampangitsa munthu kutsatira zimene buku lopatulika lili kunenera. Tapitiriza mbale wanga. Oho. Verse ya 7. Msimeni kanisa ngodo kawili yonse asifuna zake zaeka au mabibesa ndani osanja chipato chake kapena weta kulo ndani osanja mpaka wake wa kulo kodisi ndi Zegarelo. Tizampitiriza. Verse yake ya 7 akulankhula motere: msilikali ndani achita nkhondo kawiri yonse nadzifunira za yekha au kamipesa ndani wosadya zipatso zake kapena aweta gulu ndani wosadya mkaka wa gululo. Kodi ndilankhula izi monga mwa anthu? Ndiye kuti Paulo ali kufunsa funso. Nkhani tija ndafotokozera Galatiya 6 verse 6. Ali kufunsa funso, msilikali ndani amene amapita ku nkhondo kukamenya nkhondo yemweyo nkumadzifunira zakudya kuti azikadya ku nkhondoko ni msilikali kuti amene adachitapo zimenezi? Ndi mlimi uti amene adalima munda wake wa tirigu nkubwera di munda muja mwamphamvu koma osafuna kuti adyeko tiriguyo ni ndani? Ndani amene adaweta ziweto monga ng'ombe za mkaka nkumakama mkaka wake mkaka wonse mwako ndani? Ali kutanthauza kuti ali kuphunzitsa kuti nkoyenera kuti akhristu kamene kuti mpingo uli ndi udindo wakuti uyenera kumathandiza atsogoleri wawo pa mpingo pa mavuto yakuthupi. Ndi udindo wa mpingo wapamalo kuthandiza atsogoleri wawo apamalo. Ndi cholinga chakuti iwo ajawo nthawi yayikulu azitha kumatanganidwa ndi kulalikira uthenga wabwino, azitha kumatanganidwa ndi kulongosola ntchito ya Ambuye. Koma chifukwa chakuti mpingo sikuchitapo kanthu pamene pajapo ndiye kuti atsogoleri wathu apamalo amatha kumangotanganidwa ndi ntchito zakuthupi. Ndiye kuti malo moti mwina azitha kumaphunzitsa mpingo wa Khristu kuti ufikire pakuti ukule mchizindikiritso cha uthenga wabwino. Nthawi yakuphunzitsa mpingo atsogoleri awo amakhala kuti alibe, amangokhala kuti akutanganidwa ndi chani kodi ndi ntchito zakuthupi. Ndi ali kufunsa ndani kodi mtsogoleri amene anaweta ng'ombe ya mkaka ndi kumamwejera kukama mkaka wakewo osamwako ni ndani? Kodi ndi ndani amene amatsogolera gululo osadyako zipatso za gululo? Ndi mawu yotsutsa ifeyo abale ndi alongo. Ngati tinasankha ifeyo kuti 1 Korinto 9 verse 1 ukafikira pamene Paulo adaphunzitsa za nkhani nkusankha kuti ifeyo pa mpingo pathu sitizichita zimenezo, ndi mwano pamaso pa nani kodi? Pamaso pa Mulungu. Limenelo ndi phunziro pamaso pa nani kodi? Pamaso pa Mulungu. Koma ndi udindo wa mpingo, ndi udindo wa mkhristu na aliyense kuti tsopano chimene buku lopatulika lili nkunena ndiye kuti titsatire zili kodi? Titsatire zimenezozo. Ndiye funso lapano likuti kodi munaphunzira bwanji? Ifeyo tinaphunzira bwanji pa 1 Korinto 9 verse 1 kutsika musimu? Tinaphunzira bwanji? Ndi ulamuliro umenewu. Ndiye mawu kunena kuti ngakhalenso kuchilamulo ananena kuti usapunamitse ng'ombe pamene kupuntha tirigu kuti isatani kodi? Isadye chani kodi? Isadye tiriguyo. Osachita zimenezozo yani. Ndiye kuti tikunena kuchilamulo ku pangano chakale. Ndiye tsopano uthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu uli nkhutani kodi? Kuyipitiriza nkhani yomweyo yakuti ndi udindo wa mpingo, ndi udindo wa mkhristu na aliyense kuchitapo kanthu pa aliyense amene ali kugwira ntchito ya Mulungu mwakulalikira uthenga wabwino. Tikamanena kuti thandizira azitsogoleri wawo tikunena pa mpingo pamene ifeyo timasonkhana. Mwachitsanzo monga ineyo kwa phalazi panafunika udindo mpingo ukhale ndi udindo wosamalira akula mpingo apamalopo kuti akula mpingo waja azitha kumaphunzitsa mpingo ujawo nthawi yatali kuti ukhale mchani
ukhale mchizindikiro cha uthenga wabwino. Koma tsopano chifukwa chakuti nthawi imeneyi imakhala yochepa kwa atsogoleri apamalo amatha kumangotanganidwa ndi zina basi. Mutakhala mtaunumu ndiye kuti akulu ampingo ndiye kuti nthawi yayitali amangokhala ali kuchani kuti kuntchito ku ofesi. Kubwera ku ofesi ndiye kuti ndi folokoloko. Ndiye kuti mpingo uje kuti auphunzitse kuti ukule mchizindikiro cha uthenga wabwino sizitheka iyayi. Ndiye kuti mpingo wa zaka 15 kumakhala poti akulu ampingo palibe. Vuto lalikulu nkuti mpingo wapamalo ukusowekera kuphunzira Bible, ukusowekera kuphunzira chifuniro chake cha ndani kuti chifuniro cha Mulungu. Kodi tingachite bwanji ineyo ngati mkhristu? Ndiye chimene Mulungu akatitsutse ndi ichi abale ndi alongo. Ndi dongosolo la Mulungu pamene atenga osauka kumwika pakati pathu. Ndi dongosolo la Mulungu pamene atenga olemera kumwika pakati pathu. Ndi cholinga chakuti tsopano wolemerayi akasowe chowulungira pamaso pa ndani kuti pamaso pa Mulungu. Anzathu wena anafunsa, munawerenga inu Ambuye mukuti iniyo mlali kundende, kodi mlali lili kundende nene panduka kuonani? Ambuye inuyo munene kuti kunyumba kwanga mdabwera sindakupatseni madzi, ilili mdafikapo kunyumba kwanga inu sindakupatseni madzi. Ndi Ambuye sadangone kuti iweyo posachitira wajawo udachitira ndani kodi udachitira ine. Ndiye abale ndi alongo tikuphunzira bwanji buku lopatulika? Tikuphunziriramu zikutanthauza kuti mbale aliyense payekha amene amatha kuphunzira bwino, amene ali ndi mtima wofuna kuchita chifuniro chake cha Mulungu, aziti akamva uthenga wabwinowu, akaphunzira uthenga wabwinowu, azichita. Ndiye kuti pa mpingo akayamba kuchita mmodzi mchitidwe umenewu kapena awiri chimakhala chiphunzitso. Mukuona kuti anthu amchitidwe wabwino ngati umenewu pa mpingo paja amamkanatani kodi nachulukira. Kufikira mpingo wa Khristu wonse mwina kuno ku Malawi ungatukhala ndi phunziro labwino, ungatukhala wachizindikiro chabwino kuti uzichita chimene wamba ndi kuchita. Koma mpingo wa kuno ku Malawi abale ndi alongo unangotupa chabe. Tili ndi chiwerengero cha anthu ambiri amene ali mu mpingo wa Khristu, koma chizindikiro cha uthenga wabwino magome ambiri tilibe. Mathandizo timangoona basi ku America kuti kumeneko ndiye amene azitithandiza. Koma pano patita nguti tiate tigule galimoto, tabwera panofe tisonkhe galimoto, singavute galimoto gulidwa. Koma timangoona ku America basi kuti kumeneko ndiye kuti ndalama zambiri azitithandiza kumeneko. Zimenezo abale ndi alongo tikafunsidwa kumwamba ngati sitichitapo kanthu pa nkhani imeneyi. Tikuphunzira bwanji buku lopatulika? Yesu Khristu anakhomedwa pa mtengo ngati munthu wochimwa, koma losachimwa. Koma cholinga chake nkuti Yesu amene akhulupirira iyeyo asakhale otayika moyo osatha kakhale nawo. Ndiye kodi moyo osathawo tupeza motani? Ndikumva ndi kuchita chimene ife tikutani kodi tili kumvacho. Tikamva ndi kuchita ndi zimene zikapanga abale ambiri kukafikira ku moyo osatha. Koma pagome pena paliponse pamene pakusowekera chiphunzitso, si ambiri amene akafikira ku moyo osatha. Kapena kuti mwina gome lonse pakapezeka ndi mmodzi yemwe. Koma magome amene mpingo unasankhako kuti azikhala ndi nthawi yakuti mpingo uja uziphunzira mawu, kuti mpingo uzitha kumaphunzira Bible umakathithi pamalo. Ndithu ngakhale abusawo kapena alaliki athu kumakhala ndi maganizo odzirama ngati mphunzitsi wa ku dziko amadziramandira. Aphunzitsi ena amanena kuti panopa ndi wana 15 koma ana 15 onse watani kodi akhoza. Zimamkambitsa zimenezi mphunzitsi chifukwa choona chidwi cha ana sukulu amene akuphunzirawo, chifukwa choona amene anawo akuchitira mmene mphunzitsi akuphunzitsira. Amanena ndithu kuti ana nonse 15 mupita basi mukhoza. Kuona kuti maisobwera ana 15 kutani kodi kupita. Ndi chimodzimodzi mpingo wa Khristu wapamalo kutakhala kuti ukhala ndi nthawi yayikulu kumaphunzira Bible. Ndiye kuti kaya ndi mlaliki kaya ndi mbusa atamaphunzitsa monga Bible ilili mpingo nthawi zambiri angakhale mbusa athu makhala ndi maganizo amadzirama kuti koma panopa 8 onse akafikira ku moyo osatha, kapena 15 akafikira ku moyo osatha. Chifukwa chiyani? Ndiye kuti akamaphunzitsa choonadi amaona anthu amene akuwaphunzitsawo, amaona chidwi chawo, amaona ntchito zawo, kuona kuti tsopano mpingo paja chizindikitso cha choonadi muderalo chikutani kodi chikuoneka, chikudziwika. Ndiye kuti amadziona kuti ambiri panopa akapitako ku moyo osatha. Koma zitheka bwanji zimenezi abale ndi alongo ngati magomemo maphunziro akusowa? Tikangokhoza kukhazikitsa gome, komanso likhazikitsa gomelo kuti tiliyang'anire bwinobwino zikuvuta. Tiyeni ticheuke kodi Bible inatiuza chiyani kuti mpingo wa Khristu udziwike ku dziko lapansi.
kuti mpingo wa Khristu kuti ukule ku dziko lapansi tiyenera kuchita chiyani? Taphunzira chiyani pamene mkhristu ayenera kukulira? Taphunzira kuti njira yoyamba kuti mkhristu afikire poti akukula ndiye kuti abadwe. Akabadwa ndiye kuti azitha kumaphunzira Bible nthawi zambiri, aziwerenga Bible. Taphunzira kuti tingamudziwe bwanji kuti amene ali kukula? Taphunzira kuti ndi pamene tsopano tikuona akhristu ambiri akukhala akuchita zimene malemba ali kunena. Akhristu ambiri ali kutsatira zimene malemba ali kunena, zimene zimatipanga kuti tizindikire kuti mpingo uli kukula. Taphunzira chiyani? Taphunzira kuti pamene akhristu ali kukula ndiye kuti mpingo wa pamalo umakhala waukulu mchizindikiritso cha uthenga wabwino. Ndi udindo wa mpingo kutsatira zimene buku lopatulika lili nkulamulira. Ngakhale ndi zovuta kuzichita, koma tiyeni tikachite mofanana ndi imene ifeyo tililimo basi. Mofanana ndi imene ifeyo tililimo, tiyeni tizichita zimenezo. Koma limeneli ndi lamulo lomangika kuti palibe ndi msilikali mmodzi amene amapita ku nkhondo nkudzang'anira zakudya yekha. Adakapitiriza mbale wangayi kumusiku, ndiye kuti Paulo akunena kuti ngakhale mwambiri ine sindilandira chithandizo, koma ndimayesetsabe kugwira ntchito ndi manja wanga. Ndi cholinga chokondetsetsa uthengawo kuti mwina tisakhale ndi nthawi kuti tiuchadyetse uthengawo. Ndi chifukwanso ngakhale kuno ku Malawi, azilalika kuno ku Malawi timayikonda ntchitoyi, ngakhale kuti mwina zambiri zimativuta, koma tikuyikonda chifukwa chakuti ntchito tikuyidziwa bwino, ndi udindo umene Mulungu anatipatsa. Sitiona zimenezo yayi, koma cholinga chathu timafuna timkondweretse Mulungu. Ndi chifukwa chake tikadayikonda mpaka pano ntchitoyi, ndipo tidzayikonda mpaka nayifa. Tikudziwa kuti pamene tikuchita choncho ndiye kuti pamaso pa Mulungu ali kukondwera. Tikudziwa pamene zikuchitika choncho ndiye kuti tsopano kwa ine zimene ndikulankhula panozi Mulungu ali kukondwera. Koma kwa amene wamva ndikusasankha kuchita zimenezi ndiye kuti Mulungu akuyikayikesi pamenepo. Abale ndi alongo, tiyeni tikakhale anthu akumva ndi kuchita. Tikudabwa zimene atsogolera pamalo mukuchita panopa. Muli kudziwa kuti mbale uyu akusemphana ndi malemba, basi mungoonelera. Mukuzitenga kuti zimenezi, munaphunzira kuti zimenezi. Palibe chimene Mulungu anasiya kufotokozera ku mpingo wake. Palibe chimene Mulungu sanalankhule chimene atsogolera pamalo muyenera kuchita pamene mkhristu sakuchita bwino. Palibe. Koma mukuzitenga kuti, mukuphunzira kuti zimenezi. Tiyeni tigwiritse ntchito Bible pa chilichonse chimene chikuchitika mu mpingo wa Khristu. Tiyeni tigwiritse ntchito Bible. Tikatero tikhala akumva ndi kuchita chifuniro chake chandani kodi cha Mulungu. Tikudabwa zikupangitsa kuti mpingo wa pamalo kumayanjanitsa chigololo ndi mipingo ina. Limeneli ndi vuto limeneli lalikulu pamaso panani kodi pamaso pa Mulungu. Mpingo wa pamalo kumadziwa kuti uyu ndi wachigololo, uyu ndi wachigololo. Ndiye Bible kulamula kuti osayanjana ndi wachani kodi ndi wachigololo. Ndiye mpingo nkusankha kuyanjana ndi wachigololo. Ndiye kuti tsopano chimwe ili likufalikira tsopano magome wena basi kumayanjana ndi wachigololo. Mukuona kuti zili bwino pamaso pa Mulungu abale ndi alongo? Yayi. Koma tiyeni tikaone kuti Mulungu ali kuti chiyani pamene ife tili mu mpingo. Tikadziwa chimene Mulungu ali nkutiuza, tiyeni titsatire pa chilichonse chimene Mulungu akulamulira mu mpingo wake. Mulungu wadziwa kudalitsa, wadziwa kuphunzitsa, apitirize phunziro limeneli lero ndi nthawi zonse. Amen.